Selamlar sevgili arkadaşlar. Rampage yeni bir klavye çıkartmış. İsmi KB-R95 X Titan RGB. Tam olarak adı bu. Neden X Titan demiyorum sadece? Çünkü X Titan adında farklı ürünleri de var Rampage'in, hatırlayacak olursak eğer. Ürünümüzün kutusu bu şekilde. Ben kutusundan çıkarttım. Neler çıktığını söyleyeyim. Bir tane klavye çıkıyor, bir tane de kullanma kılavuzu çıkıyor kutunun içerisinden. Kullanma kılavuzuna bakmanızı tavsiye edebilirim ama gerek de yok aslında. Neden diyeceğim? Çünkü FN kombinasyonlar üzerinden her şeyi yapabiliyorsunuz klavyede. O yüzden ilk defa klavye alacaklar bakabilirler. Sonrasında zaten alışagelmiş bir düzen klavye üzerinde mevcut durumda. Kutudan çıkarttığımıza göre artık ürün kutu kaybolsun. Şimdi elimizdeki ürün bu şekilde görmüş olduğunuz üzere siyah tasarımdan ibaret. Ön tarafı alüminyum yüzey, arka taraf plastik. Mavi switchlerimiz var. Blue switchler. Hemen şuradan bir tane şöyle bir tuş çıkartmak istiyorum. Blue switchlerimiz yer alıyor içerisinde. Rampage demiş ki ben bu klavyeye 50 milyon tıklama ömrü koydum. Yani 50 milyon kez bu klavyenin üzerine rahatlıkla basabilirsin demiş. Bu süre aslında minimum Furkan. Hani 50 milyon diyor ya, bu 55 milyon olamaz mı? 50'ye gelince zaman durak gidiyor mu klavye? Abi şöyle bir şey yapalım bir gün. Bir robot yapalım. Robot sürekli bassın böyle. 50 milyon kere bir tuşa bassın. Test edeceğim bunu. Bu evet test edilmemiş bir şey. O yüzden ben zaten zannetmiyorum ki 50 milyonda 50 milyon bir olduğu zaman klavye komple kendini yok mu ediyor? Böyle bir dünya yok tabii ki. Bu hani ortalama verilen bir süreçtir. 60 da olabilir, 40 da olabilir. Bu senin kullanış şeyine bağlı. Kimisi diye basar kullanır, kimisi İlk kibar. gösteren örnek sensin. Klavye almaya gideceğimiz zaman belli başlı özelliklerimiz var. Şahsen ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Lütfen 300 lira bütçem var. Bir klavyede ne arıyorum? Bunların sorusunu kendinize sorun, kendiniz cevabını verin. Şimdi ilk olarak vereceğimiz yanıtlardan bir tanesi 300 liralık bir klavyeden bahsediyorum. Şu anda mekanik olması gerekiyor. Mekanik bir klavye. Blue switchler var. Güzel switchler ama Blue switchler ilk defa kullanacak arkadaşlarımıza özel olarak söyleyeyim. Sesleri biraz fazla. Şimdi size bir seslerini dinleteyim. Blue switchlerin sesleri nasıl? Sesleri gördünüz. Bu bir oyuncu klavyesi. Kabul edelim. Evet. Ama akşam bunu kullandığınız zaman Blue Switch'te gece 12'de ben bunu kullanırsam beni evde yaşatmazlar. Çünkü benim bilgisayarım oturma odasında. Oturma odasında olduğundan dolayı arkamda da ister istemez işte babamız, ailemiz falan filan oluyor. Tabii ki Blue Switch sadece ses çıkartmak için mi yapılmış? Hayır. Blue Switch'ler performanslı switch'lerdir. Diğer switch'lere göre iletkenlik hızı ve basış hassasiyetleri daha kaliteli olduğundan dolayı bu switch'lerdeki klavyelerin fiyatları bir tık daha yukarıda olabiliyor. Klavyenin Türkiye topraklarında olmasından dolayı en önemli detaylarından bir tanesi de Türkçe tuş dizilimine sahip olmasıdır. 105 tuş var, hepsi Türkçe. O yüzden ben Rampage'e bu konuda teşekkür etmek isterim şahsen. Mesela yıllardır ülkemizde klavye satan firmalar var. Global, kocaman firmalar. Adamlar hala Türkiye'de bu kadar ciro yapmalarına rağmen Türkçe tuş dizilimini koymadılar abi. Aynen abi. Ben buna kızıyorum işte. O yüzden Rampage yerli bir marka olduğundan dolayı bu ürünleri yaparken üzerindeki tuş dizilimlerine dikkat ediyorlar. O yüzden de teşekkür etmek hakikaten bu konuda isterim. Klavyemizde RGB aydınlatmalar var. RGB olmazsa artık olmazlarımızdan bir tanesi. Ben evimde kullanırken de RGB kullanıyorum. Ofisimde de RGB kullanıyorum. Artık RAM'lerimiz, fanlarımız, ekran kartımız, klavyemiz, kulaklığımız her şey RGB oldu. Ve bunları ister istemez senkronda kontrol edebiliyoruz. Ayrı ayrı da kontrol edebiliyoruz. Klavyemizde bir sürü renk aydınlatması var. Şimdi size bir renk aydınlatmalarını bir göstereyim. Karanlık ortamda kaç tane mod var ve nasıl renklere bürünüyor bunları bir görün.
RGB aydınlatmaları da gösterdim. Şimdi tuşa bastığımız andan itibaren içerisindeki farklı efekt modları devreye girebiliyor. Bu sizin kişiselleştirmenize kalmış. İster mavi yap, ister kırmızı yap, istersen farklı RGB aydınlatmaları yakabilirsin. Bu biraz fantezi meselesi. Ben böyle çok ışıkların gitti geldisini sevmiyorum. Hani oyun oynuyorsun, böyle dalgalanıyor falan bir sürü. Gözüm yoruyor biraz benim akşam. Ben yıllardır RGB klavye kullanıyorum, tek bir renkte yanıyor. Değil mi? Yani. Onun avantajı hani ortamın dekorunu uydurmak için biraz daha RGB Evet. avantajı. Doğru. Tabii ki bu fantezi meselesi, dediğim gibi herkes farklı kullanmayı sever. Herkesin popisi farklıdır o yüzden. Şimdiki bölümde şundan bahsedeyim. Klavyede bir bilek desteği var. Bilek desteği takılabilir bir bilek desteği değil. Şuraya bir ufak yerleştirmişler. Buraya bileğinizi koyup buradan kullanma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Şöyle bir durum daha var. Buradaki bilek desteği plastik, metal değil. Şahsen gönül isterdi metal olsaydı veya ufaktan böyle bir sünger olsaydı burada Veya bir iyi olabilir. Aynen, kauçuk yüzey güzel olur diye düşünüyorum. Ama olması da bir avantajdır. En azından kendisi bilek desteği olmadan böyle cılız duracağına bileğini buraya koyarsın, kullanabilirsin. Ve şunu söyleyeyim, bilek desteği olmadan gerçekten benim bileğim ağrıyor. Şöyle kullandığım zaman burası kızarıyor. Bilmiyorum sende de oldu mu? O yüzden bilek desteğinin avantajı var. Plastik de olsa, metal de olsa, kauçuk da olsa bilek desteği olmalı abi. Şimdi geldik bir oyun testi yapalım. Söylemedim, yapalım dedim. Oyun testimizde birkaç oyuna girelim bakalım klavyede o tepkime hızları anlık olarak nasıl? CSGO'da mesela Blue switchlerinin farkını bir göstermeye çalışayım sizlere. Çünkü ben burada bir saatte anlatsam size Blue switch'in nasıl yapıldığından tarihine de girsem bazı şeyleri bazı şeylerde kalarak görürsünüz. Ama uygulamalı olarak da göstermek lazım. O yüzden uygulamalı ilerliyorum. Bir oyun testi gelsin, görelim bakalım. Oyun testimize tamam. Klavye ile alakalı her şeyden bahsettiğimizi düşünüyorum. Son bir şey kaldı. Arka tarafta yükselteçlerimiz var. Bu artık hani her klavyede standart olduğundan dolayı çok fazla girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Arkaya çevirdiğiniz zaman zaten bir tane kablo düzeneği var. Kablonuzu buraya gizleyebilirsiniz. Bir tane de yükselteciniz var. Hani biraz alçak geliyordur. Kaldırırsın, kullanırsın. Bu tamamen sizin kullanış biçiminize kalmış. Ama rica ediyorum klavye kullanırken abi yani hor kullanmayın bir ürünü. Her zaman klavye almıyorsunuz. Her zaman da bir klavye için bütçe ayırmıyorsunuz. O yüzden bu ekipmanlarınıza ne kadar dikkat ederseniz o kadar uzun ömürlü gidecektir. 50 milyon gerçekten yüksek bir rakam. Evet. Ama bu 50 milyonu 60 milyon yapmak sizin elinizde. Gidersen sen böyle haldır huldur diye kullanırsan tabii ki o klavyenin ömrü 50'de değil 40 olacaktır. O yüzden buradaki naçizane tavsiyem sizlere böyle bir şey olacak. Son olarak kablomuz altın uçlu ve örgülü bir kablo. 1.8 metre. Uzunluğu güzel ama şöyle bir şey olabilir. Kasanız eğer bilgisayarınızın altındaysa 1.8 metre uzun gelecektir ve sandalyenizin altına böyle dolaşabilir. Plastik kablo olsaydı eğer bir eksi verecektim. Ama oyuncu klavyelerinde her zaman örgülü kablo olmasını biz +1 olarak değerlendiriyoruz. Evet, bize ayırmış olduğumuz vaktin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Klavye ile alakalı aklınızda bir soru işareti varsa açıklama kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Ürünü almak isteyen kardeşlerimiz için de yine açıklama kısmına hemen şöyle aşağı bir kenara satış linki bırakacağız. Rampage bu klavye şu anda satışta olarak değerlendiriyor. Fiyatı da 299 TL. Hani bu fiyatı değerlendirmek size kalmış. 299 TL'lik 10 tane klavyeyi yan yana dizersin. Artılarına eksine bakarsın. Ben burada sizlere bunu anlatmakla mükellefim. Her şeyini söylerim, sen karşılaştırırsın. Burada 10 tane klavye olsaydı hepsini karşılaştırdık, problem yok. Ama 299 TL'lik bir klavyenin özellikleri bunlardır. Almak isterseniz şahsi fikrimi söyleyeyim. Artı özellikleri fazlaca var klavyenin içerisinde. Sadece eksi özellik olarak şunu söyleyebilirim. Keşke dedim bilek desteği
plastik değil de farklı bir materyal kullanılsaydı. Arka taraf zaten plastik, ön taraf alüminyum metal bir yüzey var. Blue switchlerin olması, 50 milyon tıklama sahip olması, Türkçe tuş diziliminin gelmesi ve aynı zamanda RGB aydınlatmaların yanması ile birlikte güzel bir üçlü, dörtlü, beşli, altılı olduğunu söyleyebilirim. Artık ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.